Februaari naalluinnartoq Naalakkersuisut aaqqissugaannik Nuummi aalisarnermut tunngasumik ataatsimeersuarneqarpoq. 40 sinnerlugit peqataaffigineqartumik. Aalisarnermut tunngasunik suliallit soqutigisallillu peqataatinneqarput assigiinngitsuninngaanneersut, unnuk mannalu taakkua inammininngui maanga aallakaatitsivimmut isersarsimavugut. Saamiata tungaaninngaanniit Nikolaj Henrik KNAPK-minngaanneersoq. Taavalu AAK-minngaanniit Loke Lundblad. Naalakkersuisunut ilaasortaq aalisarnermut suliffissuaqarnermullu naalakkersuisoq Moses Olsen kiisalu AAP-minngaanniit Jens Kreutzmann. Unnuk manna annerusumik rajat eqqartorneqassapput, aallakaatitalli naggataata tungaani aamma saarulliit tikinneqalaassallutik. Ataatsimeersuarnermi oqaluuserisat arlalipparujussuugaluarput, neriuutigaarpullumi ukiup ingerlanerani kingusinnerusukkut aamma uterfigeqqilaarumaarlugit. Unnuk mannali tassa rajanut tunnganerusunik eqqartueqqaarallassaagut. Siullermik Morsisi, eqqarsaat taama ataatsimeersuarnermut qanga pinngorpa? Tassa siorna ukiup ingerlanerani assigiinngitsutigut ajornartorsiutit pisassatigut aammali pisassaqartitsiniarnik kiisalu angallatit nutarterniarnerisigut allatigullu ajornartorsiutit eqqartornerini aamma ilaatigut kattuffiit inuttai peqatigalugit eqqartuisarnitsinni eqqartorsimavarput ataatsimut isigalugu taamatut aalisarneq pillugu oqaloqatigiinnissap pisariaqalersimaneranik tamatta nipeqannguatsiarnerput tunngavigalugu. Taava taanna pilersaarusiorlugu aallartissimavarput siorna ukiariartornerani. Uanga taamanikkut isumaqarsimagama ila ilisimatuut naliliisarput imatullu pisassat imaassangatinnarput, kisianni aamma aalisartut ulluinnarni tasamani avataani ukamartut aamma allanik immaqa misilittagaqarput, ilisimatuut akimarlugit ulluinnarni paasisimasaminnik. Tamakkua isumaqarama ataatsimoortillugit oqaluuseralugit aallartikkaanni napitsaassagaluartoq. Tassalu ilaatigut aalisartut Morsisip taarigaatut nammineq misilittagaqartut ilaat saqqummiussaqarsimapput. Loke Lundblad AAK-minngaanniit, ilissi ukiorpassuit avataaniinnissinni misigisassinnik ataatsimoorlusi soorunami aamma AAP peqatigalugu saqqummiussaqarsimavusi, tamakku ilaanni taasaqalaarsinnaavit? Suu, tassa taamanikkut uutissarineq aallartimmat 1969-70-ikkunni. Tassa aalisarnerulaarsimagaluarpugut maani Nuup avataani taavalu Maniitsup isernani. Kisianni tassa ukiut kingulliit avannamut illoriartuaarsimavugut, taava rajaqarfik taanna nassaarisimatsigu annertoorujussuarmik rajaqarfeqartoq. Taamanikkut ukiuni 75 78-ikkut missaani allaat umiarsuit immaqa amerlatigisut aalisaqatigiinnarsimavugut, franskit, Portugalimiut russit, Spaniamiut, Savalimmiormiut norskillu. Ilaanni umiarsuit ataatsimoortut taamanikkut 40 angullugit allaat amerlasussaqartarput. Immikkoortullu allaat aamma 40 angullugit amerlasussaqartarput. Taava tamakkua tunngavigalugit ukiuni kingullerni pisat killilersornerat ilissi aamma isumaqarfigisimavarsi immikkut? Suu, tassa taamanikkut imannak tamatuma taanna soorlu 75-ikkut 78-ikkut eqqarsaatigissagaanni isumaqarpugut aajat 150.000 tonsit imaluunniit 200.000 tonsit pisarineqartartut ukiumut. Taavalu ullumikkut imannak killigamik ikitigereersimavoq allaat qeqqani, imaappoq qeqqani pisassarisagut ilaatigut ataasiinnarmut umiarsuarmut ilaanni naammattartut. Ilaatigullu immaqa ilaatigut aappaa qeqqinna naammalersualluni. Taamaalilluni qaammat isumaqarpunga qaammatit ataatsip qaammatillu marluk missaannaani taakku aalisarsinnaassagaat. Morsisi, ukua agguaanerit tikinnginneranni Lokip taasaa siornatigut killilersuineqanngikkallarmat aalisarnerussuup nalaani pisimasunik missiliutinik peqanngilasi? Soorunami missiliutinik peqarpoq assigiinngitsunik aammalu naalagaaffiup inuutissarsiorneq tigummigallarmaguli aamma nalunaarutaasarsimasut assigiinngitsut Avataani tassami aalisartuni taama oqaaseq atorlugu. Avataani tasamani ukamarlutik inuusuninngaanniit nalunaarutaasarsimasut missiliutillu tamarmik pigineqarput. Taamaattumik una tassa maannakkut piffissanngorsorisimagit ilisimatuunik taaneqartartut, pappiararsorlutik naliliisartut taavalu aalisarnikkut ulluinnarni misilittagallit immaqa ataatsimoorlutik naliliisalersuugaluarpata taava taamunngaannaq naliliisarnerit ikiliartussagaluartut. Nikkulaat, KNAPK-minngaanniit illit angallatit annerusumik 80 tonsit ataanniittut eqqarsaatigalugit oqaasissaarnerugunarputit. Kalaallit Nunaata imartaani aajatigut aalisarneq annertunerusumik ilisimaneqanngikkallarmat nalunngilarput 50-ikka aallartilaarneranni. Angallatit angivallaanngitsut immaqa maani 36 husit missaanni annertussaqartut, angissuseqartut atorlugu aalisarneq aallartinneqarmat. Tassa raajarniarneq aallartinneqarmat. Inuiaat allat nunatta imartaani raajaqarnerani sianigisaqanngikkallarmata. Taakkulu aalisarput immaqa kisiartaasumik tassa umiarsuit tikiunnissaata tungaanut ukiut immaqa 20 pallillugit. Taakkulu pisarisartagaat nunap iluani iluinnaanerusumik aalisaraluarlutik annikigisassaasimanngillat ukiuni siullerni aamma angallat angissuit pingaartumik eqqarsaatigissagaanni. Kisianni tassa ukiup ingerlaneranni soorlu oqaatigereeraa Looqip umiarsuit assigiinngitsorpassuit pingaartumik saarulliit nunatta imartaaniittut ikilinerisigut. Aalisakkanik allanik ujaasinermut atatillugu raajarniarneq aamma nunap iluani ingerlanneqareersoq avammut angallakartinneqarpoq. Kisiannili tassani inuiaat allat kalaaliunngitsut siulliullutik. Taakkulu ima raajaqartiginera nassaarimmassuk umiarsuarparujorujussuuvoq ukiut taakku ingerlaneranni 60-ikkut naaneranninngaanniit 80-ip qiteqqunnera ilanngullugu imaluunniit 70-ikkut naajartornera ilanngullugu. Raajat ima amerlatigisut naatsorsuuteqanngitsumik pisarineqartarsimasorineqarput, soorlu Looqip taareeraa 150 tons, 1000 tons allaat immaqa angullugu pisarineqartarsimasut. Soorunami taama atsigisumik pisaqartoqartalermat sanioqqunneqarsinnaanngitsumik ukua angallatit mikinerusut aamma nunap sinaaniunerusut aalisartut taakkua malugaat, ernerlugu malugilerpaat raajat tungaatigut peqassusia annikilliartulersoq. Taamaalilluni tassa sanioqqunneqarsinnaanngitsumik ilisimatuut tungaatigut aamma misissuinera aallartipput. Taamaalillunilu taakkua akuliunnerisigut ukiuni kingullerni pisassat killilersorneqalerput. Tassalu oqartariaqarpugut immaqa suliniarnerit kingusinaarsimagaluarpata maanna raajatigut aalisarnerput immaqa ajutoornerusimasinnaassagaluarpoq, qujanartumik kisianni tassa siusinaartumik tamakkua qanoq nakkutigineqartariaqarnerat paasineqarluni aallartimmat ulloq manna tikillugu aalisariutit 80 tons ataaniittut aamma raajartassaqartuarput. Mortensen. Oqaatigilaarlara siorna ukiup 87 ingerlanerani paasinarsimmat angallatit nutaanngilisut tassa kutserit taaneqartartut 42 fod, 36, 42 fod, amerlangaatsiannguatsiartut taava kommunikkuutaarlugit nalunaarusiortitsisimavunga qanoq amerlatigippat qanoq pisoqaatigisut taamaalilluni paasineqarsinnaanngortinniarlugu erhvervsstyrelsimut aamma qassit immaqa nutaamik pisaaginnaraluarunik pitsaanerunnginnersoq. Nutaanngiliartortut suliaritittuartut sipili motori nutaanngilivallaartut tamakkua taava aalisarunnaarsivillugu taava immaqa aalisartut marluk pingasut sisamat ataatsimoortilluunniit peqatigiinnermikkut nutaamik pisaarsinnaanerit eqqarsaatigalugit. Taanna Nikolaj tassuuna ilumoorpoq ila maannakkut tassa tamakkunatigut peqatigiilluta isumaqarpunga ajunngitsumik angusaqarsinnaasugut, qanoq isumasioqatigiilluarnitsigut, nunatta aamma avammut unammilleqataasinnaaneranik ajoqusiinngitsumik aammalu pisassatta nunattalu pisassarititaanik ajoqusiinngitsumik qanoq ililluta isumasioqatigiissinnaanerput tamakkunatigut assorujussuaq uanga ammatikkusuppara. Taamaattumik aamma ataatsimeersuarneq taanna aallaqqaataani eqqaaneqartoq aallaqqaatigalugu massakkut suleqatigiliorpunga, raajarniarneq pillugu suleqatigiiffik. Isumasioqatigiit kattuffinninngaanniit, Namminersornerusuni Oqartussaninngaanniit allaat inuttaasartut aammalu kommuni kattuffiat ilanngullugu aamma peqataassanngorlugu kommuni kattuffiat ilanngunnerani pissutaavoq aamma nunami suliffissaq tassani eqqartorneqarmat taamanikkut. Raajat pillugit tassani suleqatigiit tamakkua taamanikkut ataatsimeersuarnermi eqqartorneqartut saqqummiunneqartullu qulaajarlugillu neriuppunga siunnersuutinik atoruminartunik atorluarsinnaasunillu saqqummiussimaartoq. Taava taassuma saniatigut aamma saarullinniarneq pillugu aamma suleqatigiliorpunga. Una pissutigalugu saarulliit qimaguisimasimasut sivisungaatsiartumik, taamaattumillu ilaatigut suliffissuit saarullinnik sullissinerminninngaanniit raajarniarnerinangajammut ilaatigut sangutinneqarsimapput ukiuni qaangiuttuni. Taamaattumillu nalorninarsilluni saarulliit taama ilimagineqartutut atsigisumik takkuteriataassagaluarpata. Taava suliffissuagut piareersimappat taakkua tigussallugit sulisussaqarpat nerpilerisinnaasunik. Taavalu aamma angallatit tungaatigut Namminersornerullutik Oqartussat pingaartumillu aamma privatit angallataatillit qanoq isigaat tassanngaannaq saarullinerujussuariataassagaluarpat qanoq ililluta tunisassiornikkut unittaqattaanngitsumik ingerlasinnaanitsinnut tamatta qanoq ililluta peqataasinnaavugut. Taanna anguniarlugu suleqatigiinnik assut piaartumik aallartillaqusannik pilersitsiniarsarivunga, aammalu pilersitsivunga tassami kattuffiit allallu qinnuigineqareerput. Taamaattumik neriuppunga tamakkua misilittakkatik una uanga pingaartikkakku misilittakkat aqqutigalugit nalunngisagut amerliartortarmata taamaattumik misilittakkatik aqqutigalugit siunnersuisinnaassasut unisaarpallaanngitsumik ingerlanissaq qanoq ililluta ataatsimoorluta angusinnaassanerluta. Jens, avataasiortut tunngasunik oqannginnera Nikkulaat Morsesip oqaasini tunngasumik oqaasissaqannguatsiarput. Aap, una oqaatigilaarlara ukioq kingulleq angallat 5 tonsimik anginerusut tassa 80 tons ataaniittut naatsorsorneqarsimasut 380 missaaniimmata. Taakkulu amerlanerpaartaat ullumikkut nutaanngilisorujussuusimapput angallatit. Tassalu taakkuullutik ukiut ukua raajarniarnerup nunatsinni aallartinnissaleruttorfiani annerpaamik aalisartuusimasut. Taamaammat taakkua 320 missaani taakkua ilaat hundredenik amerlanerusut, amerlanerulluartut Qeqertarsuup Tunuani aalisariutaasut. Taakkua annerpaarpaamik raajarniarnerinnavimmik ukiuni taakkunani aalisartuarsimapput. Ukiumullu pisaasartagaat aalaakkaasimallutik, tassa 10 til 15.000 tons missaani ukiumi pisaasarlutigit nunatsinni. Tamarmik taakkua kvotep piassiissutigineqartartut saniatigut. Taakkua soorunami aamma ukiuni aggersuni piassaqartuartitaanissaat imaluunniit taakkua aalisakkat taama annertussaqartut qaqinneqartuartitaanissaat aamma isumannaarniarlugu eqqarsartoqarpoq ataatsimeersuarnermi uani. Uagut kattuffimminngaanniit siunnersuuteqarpugut. Taakkua pisarisartagaat soorunami angallatit ukua atorneqartut maannamut naassaanngitsumik atorsinnaannginnamik taarserneqartariaqartussaassammata aamma taanna eqqarsaatigeqquarput Naalakkersuisunut. Taakkua pisarisartagaat nunamullu ilaassorneqartuartut pisarineqartuartariaqarmata ukiuni aggersuni taamaattumik aamma eqqumaffiginiaqqullugu. Taakkua atorunnaarartut pisaqarsinnaassusiata nalinganik aamma nutarterineq ukiuni taakkunani ingerlanneqartariaqartassammata. Jens, ilissi avataasiortunninngaanniit annertuumik qanoq iliuuseqarpisi pisassasi amerlisikkusukkaluarlugit? Tuu, una siulliullugu aallartiffigilaassuara soorlu Looqip oqaatigigaa. Taamanikkut avataani raajarniarnerup annertunerpaap piffissaminiinnermini inuianni assigiinngitsorpassuarnik peqataaffigineqarnera. Taamatut soqutiginartiginera tassa taamanikkut pissuteqarpoq. Taakkua raajat pisarineqartut ingerlaannarlugu nutaalluinnaqqissaarnerani angallamik tunisassiarineqarnermikkut akisuunngorlugit aamma tunioqqarneqartarmata. Taanna tassa aallaavigivaa taama pilerngutneqartiginerinut. Taavalu ullumikkut Tassa aalisarneq pillugu ataatsimeersuarnermi saqqummiussukkatsinnut tunngatillugu. Tassa taanna uutiterisut, imaluunniit uutiterisunut qanoq taassagaluarnerpa uanga taanna tunisassiorneq. Taanna taassuma kingumut qaffasinnerusunngorteqqinneqarneq, taakkua pisassaat kingumut qaffasinnerusunngorteqqinneqarnissaannut tassa noqqaassutigisatta tunngaviit tamakkuupput. Nutaajulluinnaqqissaarnerani angallamik tunisassiarineratigut avamut tunineqarnerminni akisuunngorlutik, akisuujuneri. Taanna aallaaviuvoq. Taavalu ukua nunamut tulaassuisartatsinni pisakkagut. Tunisassiornerat massakkut 15 procentiusoq, 30 procentimik qaffatsinneqarnissaanik ilungersuuteqarnitsinni aamma taakku aallaaviupput. Taavalu taassuma saniatigut una aamma pissutaavoq tassani. Taakku siusinnerusukkut angallatit mikisut eqqartorneqartut. Taakkuummata nunami suliffissuaannavinni isumalluuteqartuusut. Taamaattumillu taakkua siullerpaallugit tassani nunami suliffissuarmi tunisisinnaanermut killilersorneqaratik periarfissaqartinneqartariaqarput. Ukua avataani nammineerlugit tunisassiorsinnaasut taakku periarfissaqarmata uku mikinerusunik angallatillit, tattoqisaatikkumanagit ingerlaannartumillu nunami suliffissuarmi isumalluuteqartuunerit pillugit inissaqartikkumallugit tassa qaffaaqqusineruvoq taakkununnga avataani nammineerlugit tunisassiorsinnaanermut. Imaanngitsoq taakku nammineq soqutigisatik taavalu annertunerusumik isertitaqarumaneq pissutigalugu taamaasiortoq, kisiannili aalisarnerup iluani ataatsimut aaqqissuussaanerusumik ukualu mikinerusunik angallatillit allamik periarfissaqanngitsut nunami suliffissuaannavinni isumalluuteqartut taakkua tattoqisaatinneqaratik inissaqartinneqarnissaat. Massakkut arlalitsigut takussutissaqartereerparput soorlu ulluni makkunanerpiaq ajornartorsiutit annertujarput Sisimiut assersuusiussinnaavoq, Maniitsoq assersuutigisinnaavarput. Ukua angallatit mikinerusut avatinnguamiinni soorlu Sisimiut eqqarsaatigalugu aalisartut ulluinnarni aallartarlugit talittartut allaat massakkut ajornartorsiorput, ukua angallatit angisuut namminersornerusut oqartussallu kilisaassuisa. Taamarujussuaq pisaqarlugit tulaassanermikkut ajornartorsiutitarimmatigut ullut tamakkerlugit tunisisinnaanerat. Ullut tamakkiallugit ingerlaannartumik tunisisinnaanerat. Morsisi. Oqaatigilaarlara. Una aamma raajat tungaasigut isumasioqatigiinnik pilersitsiniarninni aamma siunertamik ilagimmassuk. Tamakkua soorlu massakkut Jens Kreutzmannip eqqartugai ilaa qanoq ilillugit ukiuni arlaqalersuni misilitakkagut tunngavigalugit eqaannerusumik aaqqiiffigisinnaanerigut tamakkua ajornartorsiutaasarput. Soorlu imaassinnaavoq ukua fersk raajatrålerinik taaneqartartut soorlu tulaassuisut annikinnerusumillu angallammi nioqqutissiortartut aningaasaqarniarnertik qajannaallisarniarlugit. Imaassinnaavoq taakkua oqaluuserineqarnissaat neriuutigaara tassani ataatsimiitaligami imaalillugu. Imaassinnaavoq ukiup ilaatigut soorlu tulaassuiffiarluarfiup tungaanut nalaani imaluunniit aasap nalaani qanorluunniit oqarutta nunamut pinngitsoorani tulaassisussaatitaaneq atorunnaarsinneqartarsinnaanersoq. Taamaalilluni pisut tamarmik angallammi suliarineqartalerlutik. Tamakkua inuiaqatigiinnut aningaasarsiornikkut, suliffeqartitsinikkut, fabrikkitigut aammalu angallatinut taakkununnga pineqartunut sunniutissai tassani suleqatigiinni neriuutigaara oqaluuserilluarneqassasut misilittagaqaqigamik nalunavianngimmassuk qanoq ittunik siunnersuuteqarsinnaanerlutik. Morsisi oqaaseq qanoq oqaaseqarfigisinnaavisi Nikkulaat? Taakkua isumaqatiginartorujussuupput Morsisi oqaasii. Imaakkami Jens soorlu tassa taavannga oqaatigaa angallatit ulluinnarlutik tikittartut aammalu nunami pinngitsuunngivillutik tulaassuisussaatitaasut. Taakkua amerlaqisutigut periarfissaaruttoortarput nunamut tulaassiffissaminnik. Takornartaanngilaq ajoraluartumik ilaatigut aalisakkat tassami pingaartumik raajat qaqinneqareersimagaluarlutik angallammi igiinnarneqartariaqartarsimasut, tunitiussaqannginneq pissutigalugu. Soorunami aalisartumut aammalu inunnut kimulluunniit tamanna nuannertanngilaq. Taamaammat tamaviaarluta tassa kattuffimminngaanniit anguniartarparput sapinngisaq tamakkerlugu, tamakkua pinngitsooratik nunamut tulaassuisussaatitaasut, tamakkua periarfissaqartuarnissaat tunitivigisinnaasaminnik. Taamaammat tamaviaaruttorujussuuarput maannakkut aalisariutitigut piorsaanermi. Soorunalimi suliffissuit piorsarneqaraluarput aamma tigussinnaassutsit annertusarniarlugu. Kisianni Ukiut tamarluinnaasa annertoorujussuartigut takujuaannartarparput tattorliunneqartut annertuumik. Taamaalilluni pisoqaleraangat oqareernittut allaat igitsinermi tamanna kinguneqartariaqartarluni. Tamanna anigorniarlugu isumaqatiginarluinnarpoq unamoorsassaq oqaasia. Taama pisoqarsimasalersillugu makkua periarfissallit nammineq umiarsuarmi nioqqutissiornissamut aammalu angallatit anginerusut atorlugit maannakkut nunamut 100 procentimik tulaassuisussaatagalugit periarfissinneqarsinnaanissaat aamma namminneq iluminni imaluunniit umiarsuarmi nioqqutissiorsinnaanissamut. Taava taama aaqqissuussinneqarpat una qularutissaanngilaq anguneqarumaartoq sapinngisamik aammalu annertunerpaamik inalaqarnerpaamillu aalisakkat pigisat uagut nioqqutissarineqarsinnaalernissaat. Igitaqassaarluta aammalu pitsaassutsimikku pitsaanerusunik nioqqutissiorsinnaanerit tamaginaq anguneqarsinnaalissaagaluarput. Moses, tapissuissaaq. Naatsunnguaq tapissutiginnassavara una taamatut aalisarneq pillugu ataatsimeersuarsimanerup malersoqqinneqarnissaa pingaaruteqartutigut nunatsinnut avammut unammillersinnaanitsinnut aalisartut isertitaqarnissaannut pitsaanerpaamik siunnersuutaasimasut malersoqqinneqarnissaa assigisaallu nioqqutissiornikkut pitsaanerpaamik aaqqissuussinissamut malersoqqinneqarnissaa tunngavigalugu maannakkut aallartippunga taakkua ila suleqatigiissut taamaattut pilersillugit. Tassa una Nikkulaap oqaasia isumaqatigilluarnera aamma avataaninngaanniit unammillerneqarnerput eqqaagutsigu immaqa nunarsuaq tamakkerutsigu nunanut allanut nioqquteqarnikkut immaqa 3 procent missaani, 2-3 procent missaa nunarsuarmi aalisakkatigut tuniniaaneq uagut tigummivarput. Taamaattumillu allamik sakkussaqarpianngilagut kisianni pitsaassuseq pitsaanerpaaq tamatta aalisartuugutta, sulisartuugutta, nioqqutissiortuugutta, avammut niuertuugutta, taanna pitsaanerpaaq angunianngikkutsigu unammilleriarfissagut ikittuarakasiupput. Taannalu aamma nalunngilara tamarmik uani issiaqataasut nalunngikkaat taannalu tamatta ilisimaaralugu aamma tamakkunatigut suleqatigiissitatigut oqaluuseralugulu aaqqinniagassatta ilagaat. Jens Kreutzmann. Taanna nunatta aamma unammillersinnaanerannut assersuutissaalluartut ilagisaat una siusinnerusukkulli pisassanik agguaassinissamik siunnersuutigisimasatsinnut assut, qanoq oqassaanga, siunnersuutigisartakkanik tapersiinertut isigisarput. Tassani aalisarneq pillugu ataatsimeersuarnermut saqqummiussukkat ilagisaat unaagami tuniniaasarfiit tungaaninngaanniit ukiut kingulliit siunnersuutigisarsimavapput avani avannaani pisassiissutit ikilillugit maani kitaani pisassiissutit amerlineqartariaqartut. Taannalu tuniniaaviit tungaaninngaanniit imatut erseqqitsigisumik taperserneqarlunilu uppernarsarneqarpoq. Ukua kitaani raajat pitsaasut siornatigut pisarineqartaraluartut nunatsinni nammineq kilisaatinik. Maani Tunuminngaanniit maani kimmut ujaraangamik ima pisassakatsigilersimasut pisassatit nunguttarlugit taakku pitsaasunik raajaqarfiit suli ammanngitsut. Taava tassani kitaani pisassanik nungukkaangamikku avunga avannaanut nuuttarput. Taannalu erseqqilluinnarsimalluni raajat pitsaassusaa taavani ajornerungaatsiarsimavoq maani kitaani. Taava Canadamiut tassani nunatta Canadallu killeqarfiata akornanni siornatigut uagut nammineq aalisartutta aalisarfigilluagaanni aalisarluarnermikkut pitsaassuseq taanna nunatsinni kilisaatini nammineq pisarineqartartut Canadamiuninngaanniit pisarineqartalersimavoq. Taamaalilluni taakkua avammut niuernertinni pisisartorisaraluagut taakkuninnga raajanik pitsaasunik pisisartorisaraluagut. Sussaarutissakkatsigit tassannga raajanik pitsaasuninngaanniit taakkua ingiarluta pullavigiartulersimavaat tunisisarfigut. Taamaattuminnga tamakku erseqqissumik uparuartorneqarput taakkuninnga tuniniaaviit tungaaninngaanniit nunatta aningaasarsiornera allaninngaanniit ingiartinnagu pitsaasuutinniarutsigu tamakkua siumut maannagaat takoreerlugu qanoq iliuuseqarfigineqarniartariaqarneri unnersuussutigivaat tassa siusinnerusukkut soorlu pisassiinissamut unnersuussutigisatsinnut sakkortuumik tapersiinerit tulluusimaarutigaat taamatut ittunik saqqummiisoqarmat. Taamaattumik taassuma ataatsimeersuarnerup kingunerisaanik uparuussissutit erseqqarisat tamakkua Moorsi soorlu oqarnerat ataatsimiititaliullugit suliassiissutiginninniarneq isumalluarfigalugulu neriulluarfigaarput. Tassami siusinnerusukkut Moorsip naalakkersuisunngorneratigulli kattuffinnut suleqatigiinnerit eqaatsumik aallarteqqinnerat massakkut uteqqinneratigut pisarnermittut eqaatsumik aallarteqqinnerat isumalluarnarluarneq. Looqi. Tassunga Jensip oqaaserisaanik tapersiilaaginnarniarpunga imaappoq. Soorlu taariga qeqqani pisassakissuseq tunngavalugu qaammatit marlorsuinnat aasarfigilaarpoq. Tassalu ukiakkut raajap pitsanngoruttornerani aasarfigisinnaanngilarput tamanna Canadap killiliarfitta eqqaa. Soorlu aamma malugisimareerput killiliarfitta imminut attuumanera tamanna isseriarnera, pitsassuarnik raajaqartoruna. Taava isumaqarpunga uanga marloriaatinngortariaqaraluartulluunniit tamanna qeqqani pisassaq. Tassami Canadap imannak umiarsuit pisariortorpaat Savalimmiormiuninngaanniit. Taamaalilluni tassa kalaallit unammillerpaat qajassuunnagit. Ajoraluartumillu uagut tamakku tikissinnaannginnatsigit massakkut soriarsinnaanngilaq pisassakissuseq tunngagalugu. Taamaattoq raajat anginerusut najorsinnaajunnaarpagut soorlu illuartikkiartorneqarpoq avannamut taava tunumullu. Taanna ajorpoq. Morsi. Oqaasiilaarlara tassa tamakkua neriukkama raajat pillugit timitaliaq aallartitsiassasoq piaartumik neriuppunga sapaatip akunnera tullerli aallarterisusoq sulilluni. Tassalu aamma taakkua takunngitsuusaarsinnaanngisakka avammut aamma unammillernerput eqqarsaatigalugu Loori oqaatigisai ila avannarpiaani pisarineqarsinnaasut. Taakkua pitsaassusiat avammut unammillerniarnermut ajoqutaaleratarsinnaavoq pitsaavallaartannginnamik sivisuatsiaamik. Ukuli Loori eqqaasai Canadap tungaanut itiseriarnermiittut taakkua kujalliullutik pitsaanerusut taakkua amerlanerusumik pisarisinnaanngortikkutsigit taava angallatinnuinnaanngitsoq kisianni nunatta aningaasaqarneranut aamma qanoq avammullu niuernitsinnut qanoq sunniuteqassanersoq tassani neriuutigilluinnarpara aamma nalunngilara suleqatigiinneq tassani kattuffiit misilittagaqarluartunik aallartitaqartussaagamik itisuumik oqaluuserinngitsoornavianngikkaat taavalu taakkua Naalakkersuisunut apuuttariaqassagakku uanga taakkua inassutaat tunngavigalugu qanoq ilillutik tamakkua aaqqinniarsinnaassanerlugit. Morsi ima paasisariaqarpoq tassa illit isummat najoqqutaralugu maannakkut oqaatigineqartut Jensiminngaanniit Lookimillu. Najoqqutaralugit neriunarsinnaasoq pisassat amerlineqarnissaat tassani taaneqartumi. Amerlineqarsinnaanersut nalugakka, ataatsimeersuarnermi oqaluuserineqarsimapput aamma taakkua aamma ilisimatuut pappiaralerusut kisimik ilumut uppernarnersut imaluunniit aamma uppernartoq pappiaralerusullu aalisartullu akornanni inissisimanersoq tamakkua aamma oqaluuserineqartuartarput ukiut ingerlaneranni. Tassani aamma tamakkua ataatsimiititaliami oqaluuserineqartariaqarumaarput. Soorlu aamma oqaatigineqareersoq nunami allamiut killilersorneqarpianngikkallarmata qanoq atsigisorsuarmik qalluisoqarnera aamma naluneqanngimmat. Taakkuli qalluereerneratigut aamma soorlu maannakkut pisassat ikiliartorpallaanngitsutut isikkoqarlutik ila tamakkua nalilerniagassaagamik. Morsi Kikkut, misilittakkat pissutigalugit. Ilisimatut imaluunniit aalisartut. Uanga ilisimatut ajortumik oqaatiginianngikkaluarlugit aamma uanga aalisartuninngaanniit kingoqqisuugama. Oqartariaqarpunga soorunami inuk ullut tamaasa tasamani ukamarluni kalittoq. Upperissanngikkaanni taava kina upperineqassava? Jensi. Taanna rajaqassutsumik tunngatillugu tassani aalisarneq pillugu ataatsimeersuarnermi ilisimatut assortoriffissaqanngillat massa soorlu rajat ikiliartunnginneranni tunngatillugu aammalu namminneerlutik piffissani kingullerni ima annertutigisumik misissuisimannginnertut tunngavigalugu massakkut annerpaamik najoqqutarisaat tassaapput aalisartut kilisaat namminneerlutik nalunaarsuutaat tunngavigalugu suli kalissimanerat qanoq sivisuutigisumik kalissimanerat tamakku nalunaarsuutaat tunngavigalugu taakku massakkut naliliartulernerat malunnarpoq taamaalillunilu aperisaraluarnerat qanoq isumaqarnersut appartitsinissamik siunnersuutissaqannginnermut. Taamaattumik ullumikkut soorlu 36.000 tons taanna aallaavigalugu ukiuni kingullerni pingasuni ukioq manna 34-miikkallaaraluarpoq naatsorsuutigalugu ukiup naanissaanut 36 qaffakkumaartut. Taassuma saniatigut immikkut ittumik oqaluuserisatsinnik qanoq iliuuseqartoqanngippat. Malunnarput assortorsinnaanngikkaat tamanna aamma namminneerlutik takussutissaateqannginnami. Piffissarput imaaliikkaluammat naggataata tungaatigut apeqqutigissavara ataatsimeersuarnermi allagarpassuit namminersortuninngaanniit aamma KNAPK-minngaanniit saqqummiunneqarput isumasiornermi atorneqartussat. Ilissi Akerlianik isumaqarpisi namminersornerullusi oqartussat ilissinnut aamma tunniussaqarsimasut? Ukua tunniussaqarsimanerani annertuumik oqarsinnaanngilagut, uku annerusumik piareersarfigisimasaat una malunnarpoq. Assersuutigalugu ukua uagut tulaassuusertatta ila, tulaassuusunut pisakkatta avammut tunisassiornerata 15-iminngaanniit 30-mut qaffatsinnissaanut ilungersuutiginninnissarput sipporlugu sinnilimmik sillimmartarfigisimagaat malunnarpoq. Taavalu soorlu assersuutigiinnarlugu taanna aningaasaqarnermut ilisimatortugartik sulisissimavaat, immersorsimavaat, nammineq soqutigisat kisiat tunngavigalugu illuatungaannavianut immersorneratigut. Taakku uagutsinnut akiuunniarlutik sulisitsinerat ima ingasattajaagaatigalugu allaat immaqa imminuinnartut oqaatigineqarsinnaallugit. Taassuma kingornatigut saqqummereernerani isornartorsiuinerput tunngavigalugu nammineerluni aggerpoq unikkallarnitsinni paasiniaavigalutalu. Taava oqaloqatigereernerata kingorna ullut arlaqanngitsunnguit qaangiunnerani sivisuumik oqaloqatigiilluta paasissutissanik tunioqqaanitsigut uterfigeqqikkumavaat aamma tamaasa suliarilluaqqilluta. Moses, naatsuaqqamik. Una tungujortoq oqaatigilara, soorlu raajat tulaassassaatit taasut eqqaagutsigit. Taakkua qanoq pitsaassusillit tulaanneqartarnerat uanga apeqqutaanerutippara procenti qanorsuaq qanunnguarlugu angitigineraninngaanniit pissutigalugu oqaluusereeriarput avammut tunisassiornitsinni avammullu unammillernitsinni aamma nipilersoqataanngitsuunngimmat qanoq raajat pitsaatigisut nioqqutissiarineqartarnerat. Nikkulaat naggataamik. Ataatsimeersuarnermi paasisariaqartut aammalu paasissut tunngavigalugu oqassagaanni isumaqarpunga uagut ima nalilertariaqarlugu uanga nammineq inuttut. Tassa annerusumik paasisaqartut tassaapput unamminersornerullutik oqartussat aallartitaat. Imaakkami ataatsimeersuarnermi nassuiaatigineqartut ataatsimik qiviassagaanni aalisarnikkut kattuffiit sinniisaat taavalu aamma tunisassiortut namminersortut. Taakkua erseqqilluinnaqqissaartumik pappiaralersorlutik ataatsimeersuarnermi nassuiaateqarput. Kisianni illuatungaaninngaanniit namminersornerullutik oqartussat tungaanninngaanniit paasissutissanik ingerlatsinermi uppernarsaattaasinnaasunik takkuttoqanngilaq. Una eqqaassanngikkaanni Jens oqaatigisaa taanna aningaasarsiornikkut ilisimatooq tupannartorujussuarnik taanna saqqummiussisoq. Taamaammat ataatsimik isigissagaanni tamatta pissarseqaagut ataatsimeersuarnermi tassani kisianni annerusumik isumaqarpunga pissarsisut namminersornerullutik oqartussat aallartitaat. Morsisip taanna naggataamik akisussaqarfigilerniarpa? Naggaterpiaatigut oqaatigiinnarlara tassa neriuutigisimasara tassani unaavoq. Qanortoruna misilittagallit oqaluttuutilaarlusigut ukulu ajornartorsiutit uaniittut taamaalilluta atorfilittagut pappiararsortuunerusut immersorneqarlutik pitsaanerusumik suleriaqqinnissaminnut tunngavissaqaleqqullugit taamalu aamma Nikkulaap isumaqatigaara tassuuna qularnaatsumik angusaqartoqarsimannguatsiarpoq. Qujanaq takkukkassi.